Bueno, señor Miguel, ya por último vamos a hacer la auscultación, en la cual vamos a descartar cualquier anomalía, como soplos, es lo más común. Voy a empezar en el aórtico, que se encuentra en el segundo espacio intercostal del lado derecho, en la línea parasternal. Ok, vamos a seguir con el pulmonar, que está en el segundo espacio intercostal, en la línea parasternal izquierda. Perfecto, nos vamos a ir al tricuspideo, que se encuentra en el cuarto espacio intercostal, en la línea parasternal izquierda también. Ok, y por último nos vamos a ir al mitral, que se encuentra en el quinto espacio intercostal, en la línea media clavicular. Ok, perfecto. Todo se escucha perfecto, no hay ninguna alteración, ya se puede sentar y vestir. Muchas gracias, esto ha sido todo.